Noticies a tou trapu. Un xulgáu anuló la postrer convocatoria pa cubrir 36 places na Policía Local d'Uviéu. La paralización débese a una denuncia del sindicatu CSIF polos requisitos d'estatura pa homes y muyeres, que dexaría más muyeres fora. La oposición critica la xestión del equipu de gobiernu, que anunció qu'estudiará si recurrir la decisión. La instructora de la investigación por estafa na venta de les plantes d'Alcoa na Coruña y Avilés yá tien un culpable. La Audiencia Nacional busca agora a Joaquín Magín, l'home elexíu pol fondo suizu Parter pa la alministración d'Alu Ibérica, pero'l so paraderu desconócese pol momentu. Les tres secciones penales de l'Audiencia Provincial d'Uviéu entamaron la revisión d'oficiu de los casos que puedan tar afectaos poles nueves penes establecíes na Llei de Garantía de Llibertá Sexual. El procesu de revisión acaba d'entamar y ye mui prontu pa estraer conclusiones, según fuentes xudiciales. La directora d'Igualdá del Principáu declaró que los problemes de la llei yá fueron alvertíos na so tramitación. Según datos del Institutu Nacional d'Estadística, Asturies caltién el millón d'habitantes. El Principáu foi una de les tres autonomíes que perdieron población nel primer semestre, xunto a Estremadura y Castilla y Lleón.